semuanya, welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malamnya dimanapun kalian berada. Aduh, aku males keluar, males turun guys. Jadi coba-coba masih sama seperti video yang kemarin. Oke, dan di segmen kali ini saya mau share jujur tentang pengalaman saya kena batuk yang hampir satu tahun kena batuk, dan kemarin juga sudah saya bikin videonya. Dan kelanjutannya kali ini adalah makanan yang tidak boleh dikonsumsi oleh penderita batuk kalau kalian itu ingin cepat sembuh. Ya, kemarin itu saya memang rada bandel guys ya. Kenapa? Saya itu kena batuk kok hampir satu tahun nggak sembuh-sembuh. Itu kejadiannya udah 5 tahun yang lalu, udah saya sharekan kemarin di videonya. Dan kenapa sampai begitu? Ternyata saya melanggar, teman-teman ya, melanggar makanan yang seharusnya tidak saya boleh makan, tetapi tetap saya konsumsi tiap hari. Makanya batuk sampai radang tenggorokan itu nggak sembuh-sembuh. Nah, penasaran bagi kalian yang di sana yang lagi kena batuk tetapi nggak sembuh-sembuh, mungkin dari kalian itu ada yang melanggar makanan yang seharusnya tidak dikonsumsi untuk penderita batuk. Nah, apa saja? Ini dia. Nah, mulai dari satu ya, saya tidak kasih patokan berapa jenis makanan, tetapi ya berapa ya, kalau dari nomor 1 yaitu kopi, teman-teman ya. Kalian kalau lagi batuk terus minum kopi, saya pastikan nggak akan sembuh-sembuh guys, karena memang kadar kafein pada kopi itu tinggi banget, dan itu tidak bagus untuk paru-paru. Jadi juga bagi kalian cowok yang perokok ya seperti itu, nikotin sama kafein itu pengaruhnya kepada paru-paru kita itu sangat-sangat tidak bagus sebenarnya teman-teman. Makanya kita itu batuk itu nggak sembuh-sembuh seperti itu. Jadi kemarin itu kalau saya satu hari itu sampai 2-3 kali ngopi ya. Kalau nggak ngopi itu kepala cemut-cemut ya teman-teman ya. Memang sudah tidak ya, bukan hal yang yang asing bagi kita semua. Kalau biasanya ngopi terus nggak ngopi, itu memang rasanya soro banget ya teman-teman. Terbayang-bayang kopinya, terngiang-ngiang rasanya seperti itu. Dan jamnya, waktunya udah ngopi tapi belum, mumet, kepala pusing. Terus yang nomor 2 adalah santan ya teman-teman ya. Orang Indonesia ya, warga 62 ini makannya kan serba santan nih, rempah-rempah. Pokoknya kalau masakan tanpa santan, sorry guys, itu rasanya kurang pas. Karena memang ya masakan orang Indonesia itu kan, orang Asia itu kan banyak yang menggunakan santan ya. Apalagi kalau kalau di musim dingin di tempat sejuk seperti di tempat saya itu, kalau masakan bening terus, sayur sup terus, itu rasanya juga bosen, jenuh ya teman-teman, terasa boring gitu. Jadi santan juga tidak boleh dikonsumsi ya teman-teman ya saat Anda menderita batuk. Selepasnya nanti setelah sembuh dari batuk nggak apa-apa, boleh dimakan, tetapi jangan sering-sering kayak gitu, oke? Terus yang ketiga adalah gorengan. Maksudnya gorengan itu sesuatu yang digoreng, bukan wajannya, sesuatu yang digoreng ya, pokoknya seperti gorengan lah, intinya junk food lah, apa-apa yang digoreng itu ya, istilah kalian tahulah apalah gorengan itu, dihindari dulu. Oke, dihindari dulu. Apalagi kalau gorengan itu gorengnya pakai minyak curah, itu akan terasa sekali teman-teman, gatal, serak, terus sakit di tenggorokan. Apalagi kalau batuknya itu udah lama, otomatis kan ada radang tenggorokan, itu sakit sekali kalau kena begitu. Nah, itu yang ketiga adalah gorengan. Terus yang keempat adalah sambar. Nah, ini juga ciri-ciri khas ya teman-teman, ciri khas warga 62 ya, orang-orang Indonesia seperti saya sendiri. Kalau tidak makan sambal ataupun masakan itu dingin, hambar tawar tanpa pedes, rasa pedes itu rasanya gimana gitu teman-teman ya. Walaupun saya pernah tinggal di luar negeri itu berpuluh-puluh tahun, itu bisa loh makan tanpa pedas, makan tanpa cili, tanpa sambal, itu saya bisa. Tetapi selepas kembali ke Indonesia, kembali teman-teman ya, kembali ke habitat semula. Biasanya kita orang makan sambal, kalau tidak makan sambal ya rasanya kurang pas, itu aja ya guys ya, ayo kan. Tetapi kali ini kalau kalian lagi kena batuk, hindari sambal, oke? Jangan dimakan sambal, oke? No way.
Nah, terus kemudian yang kelima, di sini walaupun yang selama ini kita tahu bahwa buah-buahan itu aman, buah-buahan itu bagus untuk kesehatan, itu memang benar, saya setuju betul. Kecuali kalau kita lagi kena batuk, ya teman-teman ya. Kena batuk itu kita tidak boleh sebenarnya itu mengkonsumsi buah-buahan tertentu. Misal, apa ini teman-teman? Satu, pisang. Kalau kalian lagi batuk, makan pisang, itu akan terasa sakit, gatalnya luar biasa. Nah, kalau tidak percaya, coba kalian lagi batuk terus makan pisang. Kalian akan membuktikannya sendiri. Oke? Terus yang ketujuh, buah apa teman-teman? Yang keenam, yang ketujuh tadi lupa. Buah semangka. Nah, oke teman-teman, kalau kalian lagi batuk terus makan buah semangka, kalian coba sendiri. Jangan sekali-kali waktu kalian itu terserang batuk terus makan buah semangka, apalagi di blender sama es. Aduh, kalian mungkin bener ya pada musim-musim panas kayak musim kemarau itu makan jus buah semangka itu, waduh, segernya luar biasa sampai tingkat dewa ke ubun-ubun ya nikmatnya. Tetapi nantinya batuk kalian itu akan semakin parah. Nah, oke, jadi ada 7 kan tadi. Nah, udah jelas kan teman-teman makanan yang tidak boleh dikonsumsi oleh penderita batuk. Jadi kalian batuk jangan melanggar ya. Udah saya uraikan panjang lebar di depan tadi. Dan semoga bermanfaat dan menjadikan referensi bagi kalian yang ingin sembuh dari batuk. Kecuali kalian itu ingin mengalami batuk bertahun-tahun seperti saya kemarin ya. Karena memang saya, makanan kok nggak boleh dimakan. Kalau ini nggak boleh, itu nggak boleh, gimana mau sehat? Aku mikirnya kayak gitu kemarin guys. Tapi alhasil ternyata setelah itu saya lakukan, saya nggak makan yang tidak makan sambal, tidak minum kopi, tidak makan santan, dan saya tidak minum minuman jus tertentu seperti jus semangka, tidak makan pisang. Nah, hasilnya bagus sekali, sembuh total, tidak harus ke dokter. Seperti itu guys. Jadi udah jelas kan sekarang, dan bagi kalian yang ingin sembuh, selamat mencoba dan semoga cepat sembuh. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.